zomwe akuyankhula abungwe ameki zikupereka mafunso ambiri opanda mayankho. Tamverani. Koma pa tsiku lovota choyambirira tikuvotera pamanja sitikuvotera pamakina. We are going to use ballot papers and anthu akapatsidwa ballot paper kuti akaponye voti lawo. Makina sakugwiritsidwa ntchito kuponyera voti. Izitu a Annabel Mtalimanja ayankhula ku press briefing imene Lero anakonza. Komatu Atolankhani nawo anapambadza mafunso. Tatiye timvere momwe a Annabel Mtalimanja anayankhira mafunso amene Atolankhani anawapanikiza nawo. Musayiwale panga like, comment komanso subscribe. Zikomo kwambiri ndine Messi Matonga kuchoka ku Times. Ndimangofuna ndifunse pankhani ya nthawi imene izatseke kuvota. Taona nthawi imene anthu amalembetsa komanso nthawi imene mapanga verification. System yanu ya MEC imatseka exactly 4 p.m. Kodi zisasintha bwanji tsiku limene lili lovota kuti anthu amene ali pa center mwina adzavota kupyolera nthawi imene, chifukwa anthu ena onse amene amakapanga verify olokulembetsa ikangodutsa folokoloko samakwanitsa kulembetsa kapena kupanga verify. Ziko. Ena nonse amene muli ndi mafunso mutabwera apa kuti ndipereke mpata kwa inuyo kenako ndapempha chair kuti ayankhe. Ngati sipakubwera munthu ena aliyense ndapempha chair kuti ayankhe funso limenelo. Ms. Matonga from Times. Ziko mwafaja funso limenelo fuka litithandiziranso kuti tambasule ziwiri zitatu. Zoona di nthawi imene timachita kalembera. On the last day of each phase, makina athu amatseka 4 p.m. by design because that was the prescribed period. Koma pa tsiku lovota choyambirira tikuvotera pamanja sitikuvotera pamakina. We are going to use ballot papers and anthu akapatsidwa ballot paper kuti akaponye voti lawo. Makina sakugwiritsidwa ntchito kuponyera voti. Chachiwiri nafotokoza kuti wina aliyense amene akakhale kuti ali panzere 4 p.m. ameneyu akaloledwa kuti aponye voti. Kwa iwo amene anaponya ko voti tikhoza kukumbukira kuti ikafika 4 o'clock an officer wa zisankho amakayima panzerepo ndikuyima kukomalizira. The last person on the queue at 4 p.m. amayima pamenepo kusonyeza kuti omaliza ndi amenewowo. So tiyerekeze kuti pofika 4 p.m. at 4 p.m. on the dot there are 30 people on the queue. Ndekuti akayima kumbuyo kwa munthu wachi namba 30yo kuti aliwonse anthu 30 awawa aponye voti kusonyeza kuti anthu amenewo akhoza kuponya voti kayafika mpaka 5 o'clock for instance kuti aponye voti yawoyo. So chofunikira kwambiri ndichokuti tionetsetse kuti kamati 4 o'clock tili panzere. Chifukwa if you come a minute after 4 you are not going to vote. You've come outside of the prescribed period. Koma ndibwerenze kuti makina sakugwiritsidwa ntchito kuponya voti. Voti tikaponya manually kugwiritsa ntchito ballot paper kusonyeza kuti zimene zinachitika nthawi ya registration sizingachitike nthawi yoponya voti because we are using different processes. Zikomo kwambiri. Komanso ningonjezera kuti ngati mwayima panzere kusonyeza kuti mwapangidwa kale identify kuti mwafika pa polling station ndiye kuti mwalowa kale kuti inuyo ndiwoti muponye voti ndithu. Nthawi yanu ikakwana as long as you were on the queue by 4 p.m. Zikomo. Tufuna titseke chifukwa zikuona kuti palibe mafunso ena onjezera kapena ngati mulipo bwerani. Okay. Honorable Chair, at that juncture, I will request that you give your closing remarks first in English, then you conclude in Chichewa. Thank you so much. Thank you, Sangwani.
choyamba ndi thokoze atolankhani onse amene munabwera pamene tinayitana kuti tipereke uthengawo monga wafotokozera asangwani tikhala tikumayitana pafupi so that we can give regular updates to Malawians kuti tonse tiyendere limodzi aliyense azidziwa kuti kodi tafika pa ndime yanji ndipo tikulowera kuti. Pamene tikumaliza tingokumbutsira kuti kutenga mapepala kapena collection of nomination papers zipitirira ndithu siziyima angakhale pamene taonjezera masiku amene tasintha masiku odzaperekera. Ndicho ndekwa yonse amene akufuna kupikisana dziwani kuti collection of nomination papers continues. Mukhoza kumakatenga ndithu mapepala motalipira ndalama ija ndikukatenga mapepala process monga imayenerera. Kwa iwo azipani amene akufuna kuti alipirire ma contestants yawo izi ndizoteka ndithu malinga ndi ndondomeko imene tinalengezera ndiye kuti muzika lipira ndalamayo ku FTH Bank ndikulumikizana ndi ofesi ya CEO kuti mugwirizane kuti kodi mapepala omuzatenga motani. Tiyeni tionetsetse pamenepa ngati tikulipirira ma contestants a chipani chathu kuti titsatire ndondomeko kuti pasakhale any confusion. If you are paying for your contestants, chonde tsatirani njira imene tafotokozerayi kudzera ku ofesi ya CEO kuti mufotokozerane bwinobwino kuti maplani yake ayenda motani. Kwa iwo amene atenga kale mapepala komanso akwaniritsa zonse zofunikira tikukulimbikitsani chonde kuti mupititse mapepala anu kwa constituency returning officer for pre-inspection. Pre-inspection iyi tisayinyozere ndiyofunikira fwa zimathandizira kuti ngati pali ma defects in your nomination papers you get advice on how best to correct and rectify those kuti likazafika tsiku lopereka mapepala pasazakhale vuto lina lililonse komanso musadzauzidwe kuti pepala lanu sililandiridwa chifukwa choti lili ndi vuto. Kwa makandidati amene who are facing any challenges pofila fomu yawo chonde gwiritsani ntchito our constituency returning officers komanso ma staff athu kuma konsolo osati kwina kulikonse upangiri uli ndi constituency returning officer komanso ma staff athu ku konsolo ndamene angathe kuthandizirani ndi kukuunikirani kuti vuto limene mwakumana nalo tingathe kulikonza motani. As we close, let me emphasize by encouraging all aspiring candidates who have collected their forms to make use of the pre-examination facility, as this will assist to ensure that we have a smooth submission of nomination papers from 24th to 30th of July. Ndikuthokozeninso atolankhani onse munabwera komanso amayi ndi abambo onse amene mutitsatira pa wireless ndi pakanema pomvetsera komanso kutsatira uthengawu. Ambuye akudalitseni nonse zikomo. Zumu wambiri tinamba ndi pemphero ndi pemphaso spiwe hauya kuti azatseke ndi pemphero. Zumu wambiri. Tipemphere ndikuchokozana kuchifukwa cha nthawi kuti bungwe la Malawi Electoral Commission lipereke uthenga kwa mtundu wa Malawi. Tupemphera kuti uthenga umenewu ukamvetseredwa bwino ndiponso ukasokonezedwa ndiponso pakhala chisokonezo chilichonse chimene chikasokoneze ndondomeko ya zisankho. Mukatsogole ndinu ndipo mukule kuti dziko la Malawi likakhale ndi chisankho chabata komanso cha mtendere. Mu dzina la Yesu Khristu tapemphera ndi kuyamika. Amen. Dongoso yayi apato ndi mmene zathera kuno
pa mkumano umene wa Atolankhani omwe anakonza ndithu ndi abungwe limeneli la Malawi Electoral Commission. Amene tinafotokozera moja kuti umenewu ndithu unali mkumano wa Atolankhani omwe cholinga chake kunali kuuza Malawi kuti kodi pa chisankho chimenechi tiyembekezere zotani, komanso ngati dziko tikuyenera kuti tikonzekere motani, pomwe tsopano tunena kuti masiku akhala ochepa kuti tipange chisankho chimenechi tikuonetse mphamvu zathu poponya voti. Mtolankhani wathu kuno anali Mese Matonga ndi Mese kanenepo mpano tufuna kuti angotifotokozera kuti ndi mfundo zikuluzikulu ziti zomwe acheya ameke afotokoza zopita ku mtundu wa Malawi. Mese, wadzuka bwanji? Ndadzuka bwino kaiwe blessing. Inenso ndadzuka bwino. Mtolankhani wathu kuno ndiwe timangofuna kuti uze mfundo mwina zitatu zikuluzikulu zomwe watolapo zomwe bungwe limene la meke lafotokozera Malawi lero. Mwina chachikulu chimene lero acheya anena ndi kusintha kwa masiku amene mtsogoleri kapena amene akuzayimira pa mpando wa utsogoleri wa uphungu komanso makhansala adzakhale akupereka zikalata zawo. Mbuyo mupanali pa 1 kufika pa 5 July, koma ati malinga ndi malamulo oyendetsera dziko lino akunena kuti iwowa asintha ndipo masiku watsopano ndi pa 24 kufika pa 30 July chifukwa ndikuti mipando ya khansala komanso ya phungu izathetsedwa pa 23 July. Ndi malinga ndi malamulo akuyenera kuti masikuwa asinthidwe. Komanso chinanso chimene alengeza ndicho kuti amene akuzayimira pa mpando wa utsogoleri akuyenera kudzapereka zikalata zawo kuno mzinda wa Lilongwe kuja ku BICC, pamene amene akuyimira pa mpando wa uphungu akuyenera kupita m'madera awo osiyanasiyana kumene akuyimira ndi kumene atakapereke zikalata zawo. Mwinanso uthenga wina umene amene amakumbutsa anthu kuti makinawo kapena kuti tsiku lovotera tsiku lidzatha nthawi ya 4 o'clock ndi amangomasulirapo titafunsa kuti bwanji mukuzatseka 4 o'clock pamene makina anunso amatseka nthawi ya 4 o'clock. Anati ayi amene atafike pamalopo 4 o'clock amene azatha kuvota, koma makina poti azavota pamanja ndi sadzakhudzidwa ndi china chilichonse. Mwina umene unali uthenga wakulu umene anabweretsa lero acheya athu. Zikomo kwambiri Mese. Zikomo. Ameneyo ndi Mese Matonga amene mtolankhani wathu kuno ku Capital Hotel komwe bungwe limene loyendetsa chisankho la Malawi Electoral Commission pangetsa mkumano wa atolankhani kungofotokozerapo kuti kodi timbekezere zotani komanso pakadali pano akupanga zotani. Tine Blessings mpinganjira changata ndithu